Ya, meri terima kasih ngagai semua peninga Radio Cats FM enggau kita ke seruran nitih ke pengerembai pemadu baru ari Radio Cats FM enggau Azam Sarawak atau ke Angkatan Zaman Mansang enggau SMA Sarawak Multimedia Authority selalu nitih ke pengerembai baru atau ke nitih ke program baru tu didinga ba radio mega enggau ngena cara online ulih dipeda kitai sehari tu. Jadi begulai enggau aku Ijau Betugau Mayuh Rambang Jawai Besekai Kumang begulai enggau temuai kitai sehari tu mega berasai betuah bendar laban kitai tu ulih betunga chara digital ulih meda video tu ngagai bala kita ke benung meda video tu kitai begulai enggau dua iku orang dagang ya orang dagang indu kitai ke benung majak mansang dalam dunya dagang ngena chara lebih agi bisi engka bisi bekenaka chara digital kini. Iya nya meri selamat bekelala ngagai seduai iya nya Caroline Penny, Entrepreneurs wanita tauka orang dagang indu business woman eh. Okey, iya nya produk ke di bisi di pejalai ke seduai tauka bisi dijual seduai iya. Enggau mega siku agi iya nya Miss Miss Stephanie ke benung begulai enggau kitai diatu. Betunga enggau chara video begitu meh kitai ngena chara digital online kitu ya. Nyadi tu keterubah tu kitai deka nemu ngambika peninga kitai nemu sida meda video tu deka nemu bekeni ke seduai ulih bekaul enggau program tu ngagai nuan Caroline Penny. Okey, ba pun taun 2009 ruang apa Serakup Indu enggau Ruang Bilik Sarawak tauka ke disebut JWKS besaum enggau e-wanita ya ke apa tu ya ke pengawa ke ditaja SMA tinjau tuju tu kena mendigital ke gerempung enggau indu ti dijaga ba baruh sida beserimbai enggau tinjau perintah menua Sarawak ungkup ekonomi digital lah. E-wanita tu siti platform kena bala raban dagang indu ba ngambi ulih niki ke ikas komunikasi sida iya lah. Ka penda nginjau jaku bansa keni ke bansa raban laut kitai neh. Iya ke ti badas ba Jabatan Wanita enggau Keluarga Sarawak tauka Serakup Indu enggau ruang bilik Sarawak begulai enggau bala indu ti dijaga sida iya lah. Nyadi kami tu benaung ba baruh e-preneur baru start pun taun 2019 tu tadi nyadi tu taun kira ke udah setaun lah e-preneur tu ba baruh JWKS. Platform e-wanita ke disebut kitai diatu meh. Tu keterubah iya platform kena orang indu ika bedagang dalam keni ke disebut kitai ta dalam talian keterubah ba menua Sarawak kena meri bala dagang orang indu ba menua Sarawak tu. Nyadi pengawa tu amat badas lah kena nyukung bala dagang orang indu ngambi terus tumbuh mansang belama lah. Okey, dini endur kita belajar ke nya Caroline? Okey, udah kami ke dipilih tu tadi first keni ke keterubah kami dalam lebih kurang 20 orang lah kami dipilih ngambil latih tu ba upis ke dilantik sida JWKS iya nya upis sida Soko. Nyadi kami belatih dia start pun bulan 2 tahun 2009 tu tadi. Lebih kurang 2 minggu berjurut lah kami datai kia. Nyadi ba dia kami belajar bekeni ngambi gambar produk enggau manah, bekeni cara iklan kia, dan nya bekeni posting barang nya tadi enggau cara ngambi order enggau nganjung barang ke diorder ngagai bala orang mayuh lah. Nama penanggul bala kita orang indu bejalaika produk tauka deka promosika produk, ngelakuka produk ke dikeluarka kita? Nyadi ke penanggul ke ditapi kitai iya nya betemu enggau orang. Okey, ka betemu enggau orang. Ya, laban sebedau kitai, kitai gawa ba rumah aja meh. Senentang tu, senentang penanggul nya tadi bisi ke enda kita bekena ke vendor tauka udah kita berandau enggau orang secara online ngena telefon vendor nganjung barang ngagai sida iya teka meli nya bisi ke enda kita ngena chara nya ke ni? Vendor nya kami empu. Betemu. Oh. Kita empu. Oh. Oh, ya. Vendor ti ngelaku ke produk dalam e-planner nya kami empu lah. Dan nya ngatur nganjung barang ti di order nya nitih kesesuaian enggau cara ke dikena ngambi ulih datai selamat ngagai bala pemeli. Nama bagi produk ke dijual seduai? Nyadi aku tu lebih ngagai aneka kraf tangan. Nyadi aku bemotif ke ini kreatif lah. Laban aku ka ngelaku ke hasil kraf tangan bala raban kita Iban. Nya kebenar aku tu masuk pengawa tu. Nyadi ke terubai nya signature produk aku iya nya baju ujan. Ulih dipeda ba aplikasi e-planner tu meh. Dan nya kedua iya nya sugu tinggi enggau bala marik enggau antin ti bukai lah. Bela dilakuka aku ke e-planner tu. Oh. Kena bekenika chara seduai tebukai deka ngelakuka dagang kira ke mandang ke review produk nya ngena chara video ke bisi kena seduai channel YouTube laban diatu mega YouTube pun benung angkat mega dikena orang ngelakuka dagang awak orang silik agi nemu bisi ke nadai. Ya betul nya DJ Jau. Nyadi selain nengah e-planner tu aku bisi meda mega ngaga video nengah TikTok. Tapi iya ke ka dipandang ku nya aku share lah public nengah TikTok atau ke YouTube. Ni ulih seduai madah ke kita Iban tu atau ke kita Dayak tu contoh ya seduai tu bercontoh ke siapa? Siapa bagi kita Iban orang induk te udah mansang dalam pengawa tu? Jadi aku bercontoh ke sama mega keni ke artis kita Iban. Iya nya Amanisa Francis lah laban iya artis ti udah nyulut enggau mega bisi ngeluarka produk diri empu. Nyadi enggau chara norma baru tu iya melantik ejen untuk bejual produk iya lah. Enggau chara nya produk iya ulih bejalai. Baka nya meh iya ke digaga kami diatu. Kami nengah e-planner tu ngambi ukai semina orang ke bekuching ditu tang ulih datai ngagai menua bukai ukai semina ba Sarawak tang lebih ari luar menua Sarawak kitai tu. Ya, jadi orang indu tu baka orang lelaki mega ya sama enti lebuh bejalaika pengawa dagang laban bisnes tu macam-macam perkara ti nyadi kenu ke jaku Melayu persaingan tauka besemekih enggau pangan diri bisi nya tadi lurus ati bisi nya tadi nadai lurus ati enggai meda siku-siku angkat bekeni ke senentang nya bisi kena bekaul enggau seduai tauka kena tempias mimit tai ke beketu. Nyadi nang utai nya nang sigi normal lah ko kitai dalam dunya dagang tauka enda kira lah kitai gawa enggau orang tauka kitai gawa kediri empu. Utai nya enda ulih dikelari. Tang enti kitai tu chakah ati tauka semangat kitai ka angkat lebih tinggi agi ari ke udah, nya ukai halangan lah bagi kitai orang dagang. Ya, anang takut mereti nya tadi neh. Ya, betul. Kenya iya orang indu kita ke benung meda video tu, anang takut bejalaika pengawa dagang enti kitai begempung enggau pangan diri, link-link enggau pangan diri, nya iya chukup manah neh. Tai pemisi dalam sebulan berapa bulih, berapa penguntung, ka kini madah. Okey. Ya tusah ka nyawa tai kenya selalu ya. Enda ya tusah tang kitai tu enggai ke kumai orang tu lebih-lebih munyi ko jaku kitai diatu deh. Nyadi ditu aku deka bekunsi enggau bala peninga. Pengudah aku enggau Jabatan Wanita dan Keluarga Sarawak tu tauka JWKS, tauka dalam jaku kitai Iban iya nya Serakup Indu enggau Ruang Bilik Sarawak. Nyadi ba dia aku belajar mayuh pengelandik iya ke bukai ukai semina bepengelandik jari tang ba dia aku bisi belajar kursus kecantikan. Da nya jahitan, jahitan kreatif. Selain nya kulinari enggau nya spa enggau urut. Nyadi dalam dunya kitai diatu baka norma baru tu enda ulih siti pengawa aja. Nyadi baka keterubah kitai PKP pun taun tu tadi pedih lah laban. Ka pansut enda ulih ke nganjung barang iya deh. Udah nerima bayar tapi enda ulih nganjung ngagai orang ti meli. Enggau nya pengawa ke bukai ulih nambah mega lah dalam ngambi kena nyungkak ke kualiti pengidup enggau pendiau indu sereta ulih mutar ke chara pengidup ti baru lah. Iya ke sebut kita norma baru. Okey, nya tadi senentang pengelebih ya ke udah dipadah ke kira ke namanya tadi pengulih ya tauka pengelebih ya ke diasai ke Caroline dalam nama tadi ya ke dikongsi ke ya dalam video tu ngagai semua kita ke benung meda video tu. Lalu senentang bekeni ke chara ya ulih begulai tauka bekaul enggau program tu udah mega dicerita ke Caroline. Lalu tadi mega aku agi natuk senentang penguntung dalam sebulan berapa? Nyadi penguntung dalam sebulan ya ke sebedau kitai start PKP tu tadi, enti baka maya biasanya bisi lah dalam 2000 lebih ke nya lah. Nya untuk kraf tangan lah. Enti ia dicampur ke semua dalam 3000 ke nya lah. Campur ke semua pengawa maksud ku nya tadi. Au. Ya. Enggai jadi nya nak kira au nak kira bisi pengerambi enti baka maya Christmas enggau gawai nya. Sigi lebih hari nya maya laban maya nya mayuh keni ke nerima order ari orang baka bala marik enti baka maya gawai nang sigi baju burung ke nya lah ya ke baju burung ari baju burung burik kitai nya deh. Okey, jadi mayuh agi utai ke ditanya ke bendar ya tang awak kitai tu serekat bendar. Terima kasih ngagai nuan udah berandau udah nama tadi udah madah ke senentang penguntung nyadi anang takut orang indu enda sigi bisi untung ti sema kitai chakah ngereja pengawa munyi kenu ko peransang ari Caroline tadi. Jadi pengelebih udah mega ditemu kitai bekeni ke nuan tu tau ulih bekaul enggau program ke begitu Caroline. Nyadi aku tau bekaul enggau pengawa tu nang sigi ari sida JWKS empu. Nyadi sapa ke chakah dipeda sida iya nya diberi peluang ukai semina bedagang nengah e-preneur tu tang berlatih mega enggau ti bukai iya nya baka ngadu ke akaun bekeni kitai ngadu ke siti akaun enggau rekod kitai dagang kitai dalam siti-siti dagang lah. Selain nya chara kitai marketing laban dunya diatu enti kitai marketing iya ke baka suba orang enda rindu deh boring laban diatu deh orang lebih meda munyi ku nuan tadi bisi enda ngaga video ukai semina orang ka macha au ukai orang semina ka meda gambar produk tang bekeni chara ngena iya. Ya baka nya meh ke dikongsi. Nyadi selain nya raban indu ti bukai ulih mega nambah pengelandik sida iya ika nitih minat sida iya empu laban sida JWKS tu bisi muka tempat sida iya selain ari Kuching iya nya Serian, bisi opis ba Serikai, Sibu enggau Bintulu. Jadi au ngarap ke bala orang dagang indu tauka orang ti baru ka ngepun ke pengawa diri iya ke ulih digaga berumah tauka munyi ku kitai diatu mobile lah ulih bergerak kini-kini ya. Ya. Tadi kita ke ngembuan pengelandik, sayau ke pengelandik, anang masau pengelandik kita ke bisi kira ke jual meh barang nya ari te digaga pia-pia aja neh Caroline neh. Ya, betul. Dan nya tadi kita tu nyau datai ba pengujung randau dalam program kitai lemai tu nama kini pesan seduai ngagai orang mayuh ke deka bekaul enggau program tu lebih agi orang indu ke deka nyungkak penatai pemisi ngenatai ke ngangkat ke ekonomi ruang bilik enggau diri empu. Ya, kita ngasuh Stephanie. Stephanie berkongsi dulu, udah nya lagi ku madah ge nya berkongsi enggau kita. Baka aku madah tadi untuk bala indu iya ka ningkat ke penatai diri, penatai pemisi di ruang bilik diri empu. Anang takut. Anang takut. Terus ke aja. Nama pengelandik yang bisi cuba kitai nama tu promote ya. Baka enti iya nemu berayam, enti iya nemu ngadu ngadu sida baka sida ngayam tikai ka, ngayam gigit ka, suba. Adu deh nya post ba Facebook laban aku nemu zaman diatu semua orang bisi Facebook. Nadai orang nadai Facebook. Bermula daripada nya kitai ba Facebook pun tentu bisi friends, bisi kaban mayuh. Ari bermula ari nya enda siku-siku bisi berminat. Berminat betanya oh sanu berapa harga tu aku berminat. Nya bermula kitai berbisnes. Nibuh iya macam oh mesti kitai ngadu orang ka berbisnes tu ukai bermaksud kitai mesti bermula oh ngadu lisin dulu ka nama enda perlu. Kitai meda pengelandik nitih pengelandik diri dan nya jual cuba jual bisi bisi sambutan maksud nya bisnes nya udah bermula. Okey. Terima kasih Stephanie ngagai nuan Caroline Peng. Penny. Ya. Enggau jaku ke penudi tu pesan aku ngagai raban kitai indu laban kitai tu udah diberi peluang kena ngemansangka diri ba mayuh bidang kelebih agi baka pengawa dagang kebuah pia raban indu ti bepenemu enggau bepenau tu mesti diberi peluang ngatika diri. Nyadi ngarapka diri sebilik meda mega mesti nyukunglah pengawa sida yang ngambi sida lebih chakah agi deh. Enggau tu ukai semina mantu bala sida dagang indu tang ulih nyungkakka ekonomi diri sebilik mega sereta ekonomi menua kitai lah. Munyi ko kaban kitai Stephanie tadi indu kemaya hari tu mesti berani deh. Anang ninga jaku orang mimit. Eh nadai mayuh untung ka seringgit dua. Nya pan untung ya. Seringgit dua untung. Ya. Jadi berpun ke ari utai ke mit nya meh kitai ulih nambah ke iya. Nyadi ngarap ke bala kitai indu ngambi peluang meh keni ke ngelawa palan pelatih opis orang indu enggau ruang bilik iya nya JWKS iya ke udah dikunsi ke aku tadi. Kena nyungkak ke pemansang ekonomi sereta ngubah pengidup diri, ruang bilik sereta komiti meh. Nyadi bala orang indu ti deka masuk program tu, sida tau betanya ngagai Opis Orang Indu Ruang Bilik Sarawak, JWKS, ulih ngiga Encik Khairil bin Radwan. Nyadi minta kita tau ngambi nombor telefon tu lah kena kita betanya lebih silik agi. Nyadi 082 44 6178 aku nandu eh baru 082 44 6178 iya nya Encik Khairil bin Radwan lah iya iya ke ngatur bala orang dagang indu untuk keni ke enggau pengawa kitai ba e-preneur tu. Ya, cukup manah peransang ari nuan Caroline Penny enggau mega Stephanie lebih agi ngagai orang indu ke benung deka mansang kediri dalam industri dagang tauka dunya dagang ngena chara digital awakka produk majak laku. Neh, arapka seduai terus mujur. Terima kasih. Terima kasih. Ya. Mayuh agi utai ke kita bela mujur mega dalam pengawa kitai baka ke taun tu neh PJ. Ya, nyaga diri ari COVID-19, jaga pengerai. Lalu enti semak ke bisi perkara bukai tauka randau bukai lah kitai berandau baru senentang mayuh agi senentang perkara ti sama macam agi patut ditemu peninga kitai beluar di dia lebih agi orang indu. Orang lelaki pan baka nya mega. Ya. Okey, yeah. Hana mantul ngagai seduai terus ke bejalai ke bisnes, bejual ke produk ya. Begulai nama nya tadi awak ke produk seduai majak laku. Seduai tu terus awak ke terbilang nama tampak rita ngerekai ngerembai produk seduai ngagai menua bukai jemah ila neh. Enggau tu terima kasih ngagai nuan Stephanie Caroline Penny enggau Stephanie Caroline tu seduai tu bisi bekaul enggau pengawa ke diatur SMA enggau Serakup Orang Indu enggau Ruang Bilik Sarawak ya ba baruh projek e-preneur. Betul? Betul. So, sekali lagi meri terima kasih betemu baru ba maya ke bukai. Randau kitai sehari tu iya nya Randau Digital Normal Baru SMA Azam dikenataika semina ba Cats FM bekenangka topik kitai sehari tu iya nya transformasi dalam dunya e-dagang. Sekali lagi selamat betemu baru. Terima kasih ngagai seduai. Okay, terima kasih DJ.